O halde sıradaki hikayeyi Lendi'den alacağız. Lendi, kamera, mikrofon hepsi senin. Bilin bakalım bu hikaye nerede geçiyor? Japonya. Aa, Pakistan. Endonezya. Ne? Niye Ona da yakın. Endonezya o Endonezya. kadar. Evet. Oğlum unuttunuz mu hepiniz tuvaletteki hayaleti? Evet. Endonezya. Hani var İlk ya bölüm. aileyi darlamış İkinci yıllar. bölümler. Da hep Japonya ile alakalı hikayeler anlatıyoruz ya, o yüzden bilin bakalım. Japon mu nerede bu çocuk geçiyor. ya? Bu ne ırkçılık Japon. ya? Ay bu nasıl bir ırkçılık? Yani. Irkçılık ya. Anlat abi ben anlıyorum senin derdini. Zeki Anas tamam. Bu çocuk Ankaralı Ankara. Ankara'dayım. Doğma büyüme Ankaralı. Ankara belediyesiyim. Bu hikaye ailem tarafından anlatıldı. Annem daha küçükken bu olay başlanan geldi. Bir gece şehir dışına yol çıktılar arabada. Arabada sanırım 5 kişi ama annem de arkada oturuyordu. Gece etrafa falan bakıyordu otobanda. Arkadan bir kamyon geldi. İşte kamyona yer vermek için araba bir sola kaydı. Bir şey dedi işte. Şerit değiştirdi. Ondan sonra, ama kamyon geçmek istemedi, tamam mı? Hep şey yapmaya çalıştı, tamam mı? Hep yanda falan durmaya falan çalıştı. İşte Paraslıyor arabayı. evet. Araba işte yavaşladı. Bizim annemin arabası yavaşladı. Ondan sonra de yavaşladı, kamyon da yavaşladı, tamam mı? Ondan sonra araba hızlandı. Kamyon da hızlanmaya başladı, tamam mı? Böyle Düpedüz musallat mı olur ya? Takip. Düpedüz taciz yani. Evet. İşte bir baksana neydi? Adam niye geçmiyor? Bir seslensene falan da. Bakmaya çalışıyorlar, tamam mı? Bakmaya çalışan adam şöyle kendini göstermiyor sana, tamam mı? Karanlıkta falan. Manyak. Bakmaya çalışıyor, gevşe yapmıyor, tamam mı? İşte, gidiyorlar. Ondan sonra kamyonda o kadar oldular ki, distract oldular ki otobandan çıkmışlar aslında. Bir neydi? Dedenle girmişler. Bir Çıkmaz. Çıkmaz yola çıkmışlar. Onu hiç fark etmeden. Kendini orada buldular. Baktılar kamyon yok. Otobanda değiller. Direkt ormanın içinde bir Orman. evet. Şeyin içindeler. Tamam. Beni bulduğun için teşekkür ederim. Araba stop etti. Ah. Tamam. Çalıştırmaya çalışıyorlar falan. İşte çalıştırdılar, gaza basıyorlar. Reverse'e taktılar, yani geri vitese taktılar. Ama araba ileri gidiyor, tamam mı? Evet. Yok. Kapattılar. Gene geri vites ileri gidiyor. Hayda. Orada işte halamla, teyzeler, benimle herkes orada arabada dua etmeye falan başladı. Bildiğiniz kaportacı, imam peder bir şey var mı? Okutuyor yani arabayı. Evet, işte geri gitmeye çalışıyorlar. Geri gitmeye çalışıyorlar. Araba ileriye doğru. Nerede her yer çok karanlık, tamam mı? Ondan sonra daha çok dua etmeye falan başladı. Araba yavaşça geri gitmeye falan başladı. En sonunda geri vites atıp kaçabildiler falan. Counter spell atmışlar oğlum. Doğal benim için çok güzel. Abi rahatsız oğlum yani. Arabaya musallat olmuş hayalet ne? O ne ha gerçekten? Film senaryosu gibi yemin Aynen. ediyorum yani. Ay. Ama Ben zaten normal şartlarda otobanda kamyon gördüğüm zaman geriliyorum. Aynen. çünkü kocaman bir tır yani. Ay yani. Abi bir de 3 şerit solluyorlar. Vallahi sinir oluyor. Ay rahatsız ya. Ya hala anlamadıkları şey nasıl otobandan direkt Aynen. Orman Değil mi? diyorsun, Değil mi? nasıl çıkıyorsun? Yani hani nasıl yapabilirsin ki? Çünkü otobanın sonuçta hani ne olursa olsun gişeden geçmen lazım. Evet, Ha, aynen. gişeden geçmen lazım ya. Abi sıkıntı. Yani tırcılar tarafından ilk defa korkutulduğumuzu sanmıyorum ama. Yine de ilginç bir tecrübeydi. Sıradaki hikayeyi o zaman sen de alalım. Tabii ki Doğukancığım. Doğukan'dan. İsim. Alta yazıyorum ama artık olsun. Doge. Deve. Şimdi bu anlatacağım hikaye tabii gene benim başıma gelen bir şey. Çünkü başıma gelmeyen kalmıyor. Bu olay tam olarak şimdi yerini net hatırlayamıyorum. Yeri hatırlayamıyorum çünkü
Sahil kenarıydı. Yanlış hatırlamıyorsam Bodrum Yalıkavak'ta hikayemiz başlıyor. Tatile işte bizim ailemle beraber Bodrum'a Yalıkavak'a gittik. Orada geziyoruz. Orada bir tane böyle antin kuntin şey, antikacı değil de antin kuntin şey satan bir yer var. Ivır zıvır. Pezevenk zaten. Yani böyle kendi el yapımı şeyler satan bir yer vardı. Züccaciye değil. Bilmiyorum Aynen. işte. Hediyelik eşya. Aynen. Tamam, önemli onu değil. Devam et. Neyse, girdik oraya işte geziyoruz böyle. Orada şöyle bir şeyle karşılaştık. Dükkanın sağında içeride böyle yukarıda 4 tane şey vardı. Porselen suratlı bez bebek. Ya. Ya bak, Bebek daha önce sevmiyoruz. dedim. Ben daha önce dedim. Bebek yok. Var ama yapacak bir şey yok. Bebek başka niye sakladıydım yani? Palyaço. Palyaço yok. Bunlar hep Sen kendi yok öyle. işte. Bunlar hep kişisel tecrübe, o yüzden yok. Tamam. O palyaçoysa ben palyaço görmek Tamam istemiyorum. bez bebeklik kişisel tecrübe bak şimdi bak. Ya bez bebek sen ne? İşte bu bez porselen değilsin. o yüzden anlatıyorum zaten. Düz porselen olsa anlatmam. Duramazsın. Duramam valla. Neyse işte abi bu porselen yüzlü bebekler var. Böyle üstlerinde yazılar var. İşte ne yazıyor falan diye baktık. Bunlar dilek bebeği, tamam mı? Bu Yalıkavak'ta böyle bir muhabbet varmış. Ya orada işte Yalıkavak'ta yatırdığım için Yalıkavak diyorum. Orada öyle bir muhabbet varmış. Bir dilek tutuyorsun. Bu bebeğe söylüyorsun dileğini. Sonra dileğin gerçekleşiyor. Ve dileğin gerçekleştiğinde bu bebeği başkasına vermen lazım. Eğer bu bebeği başkasına vermezsen bebeğin yüzü çatlıyormuş. Gerçekleşmesin abi dileğin. Çalış. Yani- Kendin gerçekleştir yani hani. Bebeğe bel bağlama. Bebeğe bel bağlama. Böyle olunca biz dedik ama işte hani işte huraf falan bilmem ne diye geçtik yani orada gezdik geçtik. Ondan sonra orada bizim bir akrabanın yanına geçtik. Orada kalacaktık Yalıkavak'ta. Gittik işte böyle akşam yattık. Uyuyorum. Hani böyle şey muhabbeti vardır ya, bir sana bakınca uyuyamazsın muhabbeti vardır ya. Uyuyorum. Yani uyandım. Ki normalde ben geceleri uyanmam kolay kolay. Hiç uyanmıyorsun. Üzülüyoruz yani. Uyandım, gözümü açtım abi. Tepemde bebek var. Dedim ki, herhalde ben hani sabah gördüm, şu anda rüya görüyorum. Bu karabasan gibi bir şey. Onu görüyorum yani hani falan deyip yattım böyle. Rahatlığa bak. Yani yattım abi. Çünkü yani insan ilk başta inanmıyor. İnsanın içinden gelmiyor öyle bir şeye inanmak. Yani neyse gözümü kapattım, geri uyudum. Uyumaya çalıştım, uyudum da zaten. Çabuk da uyuyorum, o sıkıntı değil. Uyudum. Sabah, Ben onu göreyim 20 sene geçsin hala uyuyamam abi. abi sabah oldu. Böyle kalktım böyle gözümü açtım, bebek orada. Bebek varmış gerçekten bu arada. Okey. Bebek varmış ama ben gece gördüğümde yüzü düzdü. Yüzünde çatlaklar var. Sabah gördüğümde yüzünde çatlaklar vardı. Ve böyle sakalına bakalım beyaz beyaz parçalar var. Yüzüme parçalanmış böyle, akmış böyle yüzüme böyle bebek gece. Bak bebek yasak. Palyaço yasak. Kalktım sordum işte, Sesin kaçtı yemin ediyorum. kalktım sordum işte ya sizde böyle bebek var, niye var dedim böyle bizim akrabalara. Ya işte biz onu almıştık işte vermeyi unuttuk falan dedim benim üstümde niye vermiyorsunuz? Başka yere koyamadınız mı abi? Alın şu bebeği. Aldılar sonra işte verdiler. Ama abi gece yüzüme döküldü böyle. Kimin dileği gerçekleşmedi çok merak ettim. Yok gerçekleşmiş. Ha, gerçekleşince mi çatlıyor? Şöyle gerçekleşiyor. Gerçekleştikten sonra birine vermen Birine lazım. pardon, Vermezsen vermezsen yüzü çatlıyor. Mantıklı. Gerçekleşmiş gece herhalde. Sonra benim yüzüme döküldü yani. Surat. Doğukan'ın uyuyabilmesinin sebebini açıklayayım bu arada. Bir şey gelirse benden daha güçlü olamaz, onu yumruklarım. O yüzden bu rahatlık yani. Bence Var. uykusunda gidip yumruklamak bebeği. Ondan Çok muhtemelen. O da bu bebek kırılmış. Niye Sonra da şşş uyumaya devam. Abi ne olur bebekleri yumruklamayın. Yani gerçek hayatta bu bir suç. Gerçek bebeklerden bahsediyorum. Yok ama porselen bebekleri... Oğlum bu arada uyurken böyle yukarıda asılı gerçek bebek görsem yumruklayabilirim. Evet. Yani hani... Abi ben gerçekten rüya görüyorum. Yani sabahında böyle bir şey yaşadığım için dedim ki kesin rüya görüyorum. Hayal gücü falan, bir de belki Ya. ağır yemişimdir falan karabasan. Değil, hiç karabasmamışım. Üzerim akmış. Ya hani muhabbeti değil mi? Bu abi bebek çok korkunç falan. Ya gerçekten görsen evet hani yapacağın şey diye kalmak olmaz muhtemelen ama yine de yumruklayabilir miyim bilmiyorum ya. Porselen bebek değil de bazen o porselen bebeklerin gözlerini boş bırakıyorlar. O benim sinirimi çok bozuyor. Hani spesifik olarak porselen bebek. Benim sinirimi insanlar bozuyor. O halde her hafta olduğu gibi son hikayeyi de yine ben anlatıyorum. Geçen
kısımda hatırlıyorsun senin bir yurt hikayen vardı, ben demiştim. Ben de benzer bir olay başıma geldi diye. Ne yazık ki o yurtta hayatını son veren insanların ardı arkası kesilmiyor. Şöyle, şimdi ben normalde hani karabasan hayatımda 1 ya da 2 kere oldu. Ki genelde paranormal bir şeyle bağdaştırmam yani. Hani uyku felci denilen bilimsel açıklaması olan bir şey çünkü sonuçta. Fakat bu olay biraz bakış açımı değiştirdi. Hani tamamen olmasa da. Abi benim odam, senin bahsettiğin gibi işte hani 3 bina var yurdum. Ben 2. binada kalıyordum. 1. katında kalıyorduk. Erkek katı ilk katta. Benim odam 1103. 1103. Böyle yani yurdun en solundan 3. oda. Abi böyle hani oda zaten bir şikayetim yoktu odada genel olarak. Çok sıkıntılı bir ekin var diye anlatamıyorum hamam böceği mevzu dışında. Onu hallettim. Böyle bir ara hani ne bileyim hani odaya geliyordum bir şeylerin yeri değişmiş oluyordu falan böyle. Hani kapıyı ilk başta ben açık bırakıyorum. Japon çünkü kimse girmiyor odana zaten. Sonra bakıyorum böyle bir şeyler düşmüş oluyor falan ama odada kimse yok yani sonuçta. Kedi bir şeyle girecek hali yok buradaki gibi. Abi bir süre sonra ben çok işkillendim. Hani biri odama mı giriyor acaba diye. Hala bir şey yok. Kapıları kilitlemeye başladım. Abi neyse. Bir gün bir şey yok, 2 gün bir şey yok. Abi 3. gün geldim. Benim bir tane de vardı biliyorsun. Piyano vardı. Elektronik. Evet. Abi böyle adım gibi eminim. Üstünde falan duruyordu böyle nota falan duruyordu kağıdı falan. O adamlar yere devrilmiş. Böyle şeyle kapanmış. Ne derler? Kapağı açıktı. Kapanmış. Hani şimdi notayı anlarım. Hadi o en ufak bir rüzgarda bir şeyde devrilebilecek bir şey. O kapağı yani çekiyorum bir de paslı maslı diye kapatıyordum böyle. İmkanı yok yani. Hani abi diyorum biri mi giriyor? Neyse şimdi şikayet etmeyeyim hani kesin bir şey olmadan elinde. Bir gün böyle derse gitmemiştim. Dedim bekleyeyim bakalım içeri kimse gelecek mi diye. Abi neyse takılıyorum bilgisayardayım falan. Bir adım sesi geldi böyle tık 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 filan. Ne oluyor biri mi var? Kapının önünden geldi böyle adım sesi. Neyse hani kesildi sonra böyle çok umursamadım. Benim figürler duruyordu yanımda ama pop diye bir tanesi devrildi figür. Tamam abi dedim ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Sakin ne oluyor? Kaldırdım. Ya klima açık dedim herhalde rüzgar vurdu. Hala kendimi yapıyorum böyle sakinleştiriyorum. Abi neyse bir gün uyuyorum böyle. Uyandım. Kıpırdayamıyorum. Karabasan. Bana bastı. Kıpırdayamıyorum. Ama oldu yine böyle kafamda kurdum. Hani tamam uyku felci geçecek. Hani ilk defa olmasına rağmen garip şekilde sakin kalmayı başardım. Geçti de haliyle. Bu 2. kere oldu. Yine sıkıntı yok. 3. de abi aklıma geldi. Hep diyor ya şu abi karabasan olduğu zaman sağa sola bakın bir şey görüyorsun falan filan diyorlar ya. Lan dedim hani madem bu artık sık olmaya başladı bakayım. Çünkü manyağım, gerizekalıyım. Ama bakınıyorum tamam bir de hani kilitlenmişim böyle. Gözlerimi indirdim. Perdelerim çekik. Hani kalın keten perde. Ama dışarıdan ışığı görebiliyorsun az buçuk. Abi böyle diye bir şey geçti pencerenin ama hani pencere boyu böyle. O sırada açıldım. Ne oldu lan ne oluyor? Kalktım. Perdeyi açtım. Hiçbir şey yok böyle. Allah Allah ne oluyor? Böyle gerilmeye başlıyorum tamam mı böyle? Yok. Bayağı yani 2 pencere boyutu yani pterodaktil falan geçmesi lazım yani. Buradaki kargalar tırnak kocaman. Karga diyorum pterodaktil yani. O kadar büyük değiller. Aynen abi yok. Neyse. Abi böyle içime dert oldu. Bir tane yurtta arkadaş vardı birkaç senedir kalan. Yani aile kısmı oluyordu ya. Yüksek lisansa falan gelenler. Onunla konuşuyorum ya böyle bir şey oldu diye. Sen de hangi odada oturuyordun dedi. Dedim yani 1103. Ha dedi işte bundan kaç 6 sene mi dedi 5 sene mi hatırlamıyorum. Sene önce dedi işte bir tane kız derslerinden kalıyor geçemiyor sınıfı. Çatıdan dedi kendini attı tam dedi senin odanın önüne düşüp öldü dedi. Buna da umarım ölürsün diye gitti. Abi çok rahatsız yani. Bir şey soracağım. Bu oda kapıdan girince yurdun ana kapısından girince hemen soldaki oda mı? Sola dönüyorsun ileride biraz. Hemen soldaki değil. Sonra hemen soldakiye taşıttım. Koridorun sonundaki mi? Aynen koridorun sonundaki. Yani sonunun 2 başı. Anladım okey tamam. Çünkü diye düşündüm. Benim de beraber gittiğim arkadaşlarımdan bir tanesi tam hemen girince soldaki odada kalıyordu. 1100 kaçtı numarasını 1107. hatırlayamadım da ondan 1107. sonra. Ha okey. Ben oraya geçtim sonra zaten. Ha öyle mi? Yok abi Hamam sıkıntılı böcekleri yani. ondan mı çıktı? Yok o 1103'te. Ha. Bir gün onu da anlatayım istiyorsan. Hayır. Kaç oda değiştirdin de? Abi birinde ya yok bir kere oda değiştirdim canım. 2 oda değil mi? Toplamda 2 odada kaldım. Hamam böceği muhabbete girmiyor. Sonra başka zaman. O paranormal değil. Keşke olsa. Keşke. Neyse.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çan. Önemli. Çan önemli. Sözüm kesin. Çan önemli. Daha önceki haftalarda da söylediğimiz gibi eğer bizimle paylaşmak istediğiniz bu şekilde korkulu hikayeler varsa bunları ister yorumlardan bizimle paylaşabilir ya da off.enders.yt@gmail.com adresimize özel, yani başkası görsün istemiyorsanız gönderebilirsiniz. Beğendiklerimizi burada ekstra bir hikaye olarak, yani toplamda ne oluyor? Bölüm başı 4 hikayemiz oluyor. Anlatacağız. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Umarım titremeyi söyledik. Umarım korkmuşsunuzdur, saçma. Neyse, umarım görüşürüz tekrar. Bye. Tır ya abi, tır yemin ediyorum.